Ro'n i'n gwybod nad oedd pethau'n iawn achos bob dydd byddwn ni'n cerdded i'r gwaith reit ar ymyl y pafin, gan wybod os gymryn ni gam arall byddai'r cyfan drosto. Oedd neb yn amau. Fi oedd yr un hyderus, doniol, ac o'n i'n da am ddangos wyneb dewr i'r byd. Un noson, eisteddus i'n ngwraig i lawr a dweud wrthi sut o'n i'n tymlo. Hwn hadd sgwrs anodda mywyd i, ond roedd hi'n wych. Roedd siarad â hi'n holl bwysig. 8 mlynedd yn ddiweddarach, a dwi newydd orffen cerdded 65 cilometr o gwmpas Caerdydd, a dim cam ohono fe ar yr ymyl. Mae'n amser i ni ofyn y cwestiwn o ran iechyd meddwl dynion. Mae'n amser i newid Cymru.